Tēnā kū kāmsā ngā tēn zēn nō sē yīn tē rīng yī lē shē zhōng wāng kī lō gī rāng zhōng tē ngē lō lā gyō kī yīn. Nā rō yō mē bā pā mā, dā bē jā tē kā tā nā, pā mā sā tān chā tō bā, ngā rā lā tā mē lā. Tēnā, tō chē nā, tūn chā jē mā jē yōng.